Assalamualaikum, Prof Kasim. Waalaikumsalam warahmatullah. Nyoe prof-prof laén hana bersuara dum tahe droen mantong, Prof. Ya, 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 ya. Kan? Ya. Lagèe panglima awak nyoe cit. Beudé hana pangkat dan mana mata. Panglima cit. Panglima cit. Jadi Prof, nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Peukara bèk tanyong lah, atau arahan droeneuh nyang menurut tabaca berita kan Aceh nyoe peredaran narkoba ureueng meukat sabé ka merajalela that. Ya, le that bandar-bandar. Aci neujok naseuhat bacut keu rakyat jelata, keu rakan meutuwah, keu bansa Aceh, ya, peukara narkoba, peukara sabé nyoe. Ya. Nyang peurtama meunoe, Dik. Meunyoe taneuk berantas narkoba, nyan harus semua ureueng Aceh harus bertindak. Nyang peurtama, masyarakat gampông, ulama. Sabab meunyoe taduek bak taseuleusaikan narkoba bak ureueng mat huköm, nyoe kon tapeunafi, bèk tapeugah hana jalan huköm. Tajok ureueng bak ureueng mat huköm, contoh inoe tapeugah. Makin treb narkoba makin berkembang. Nah, nyan di Meksiko sampai ka muprang. Ya. Nah, di Meksiko ka muprang antara geng narkoba dengan polisi. Saboh Aceh sekarang saboh saat lagèe nyan jih. Kenapa kon? Sebab ureueng mat huköm di Indonesia nyoe peuet droe. Lhèe droe. Yang pertama polisi, yang kedua jaksa, yang keulhèe hakim, yang keupeuet penjara nyoe. Nyoe ban peuet ureueng nyoe, nyoe meunyoe hana kerja sama paling bahaya nyoe. Ma menurut droeneuh, na ipeugah jinoe awak politik nyoe kai tamong awak narkoba, kai dijok péng dari narkoba untuk maju caleg, maju pilkada, maju bupati, maju gubernur, kiban nyan menurut? Nyan, pada prinsip jih ureueng jok hana salah. Ureueng teurimong salah. Brat salah. Brat salah. Kenapa kan? Sabab ureueng teurimong nyan berlindung dengan kebenaran. Ya. Tapi berbuat bukan kebenaran, membela kejahatan. Salah ureueng nyan, meunyoe ureueng jok hana salah. Berarti meunyoe na caleg atau calon gubernur, calon bupati, dibiayai lé bandar sabé, nyan bèk piléh. Luar biasa nyan. Luar biasa zalim, ha? Zalim murakab nyan. Zalim murakab. Tersusun zalim jih. Aci neujok arahan meubacut keu arahan supaya bèk piléh nyang lagèe-lagèe. Jadi ureueng Aceh talakèe bak Allah, nyang peurtama ilèe péng jeuet tamita, tapi deungon syarat bèk tapeuhaleue barang hareuem, bèk tapeumudah, bèk tapeusakét, bèk tapeupeukeurjaan nyang leubeh mudah, tapi nyata nyan leubeh berbahaya bagi generasi Aceh. Karena pakon tapeugah meunan? Sabab geutanyoe Aceh mantong dit that. Ya. Mantong dit that tanyoe Aceh. Uroe nyoe ureueng narkoba baru tahuköm ureueng narkoba bersifat sosial baru jeuet. Di gampông nyan na toke narkoba. Bèk ilèe tateurimong péng nyang ibi, khauri bèk tajak. Nyan huköm nak tahuköm secara sosial supaya ngat sadar. Oh nyan geutanyoe juga demikian. Bèk galak keu péng ureueng nyan, walaupun le péng ureueng nyan. Bèk galak. Sabab generasi nyoe kon beungèh teuh keu ureueng narkoba. Sayang generasi ukeue meunyoe hana tacegah inoe kon lé geutanyoe. Jadi kemudian geutanyoe masyarakat Aceh kerja sama mandum. Bèk na tabi perlindungan keu ureueng nyan. Meunyoe han jeuet pun ureueng nyan tapeugah cara laén, tanaseuhat. Han jeuet tanaseuhat ureueng nyan, nyan nyang aneuk-aneuk generasi nyoe peureulèe tanaseuhati lé geutanyoe. Menurut kemampuan tanyoe. Sesuai kemampuan. Sesuai dengan kemampuan tanyoe kan? Jadi, prinsip amar ma'ruf nahi munkar sesuai dengan kemampuan. Kemampuan kita kan? Ya, na ngon jaroe, ngon jaroe, ngon jaroe, ngon abah, ngon babah, ngon kekuasaan, kekuasaan. Kalau kembali dia dah peugah bunoe, iji péng ngon ureueng mat huköm ngon narkoba nyoe ito dua keuh. Sabab inyoe pakon lôn peugah, polisi gèt, hakim gèt, jaksa gèt, semua bagus. Tapi meunan geutamong keu atra nyan, sagai contoh tawoe bak pesantren. Woe bak pesantren, gèt ureueng pesantren. Geuwoe u gampông geumeungon teuk ngon pancuri. Adak hana geuceumeucue, nyang geuseumayang hana lé, karena pergaulan ngon pancuri. Ya. Ya, ban. Jadi meunan cit di ureueng nyoe, ureueng peunegak huköm nyoe, watèe ka toe ngon awak nyan, nyan hana jalan untuk geupeutimang lé nyang ka toe. Kai peureugampèng. Nyan, jadi nyoe harus, ya, nyang keujeuet bak ureueng. Na ureueng peugah deh, ureueng peugah, "Oh, nyoe hai tueng péng lé ureueng," nyan bèk peugah. Bak pakon? Tamè aneuk dara tu keudè. Imat bak punggong lé aneuk agam. Nyan tatrom. Padahai peue beungèh bak punggong imat, na keunong punggong meulapék ngon liweuek gambah imat keudè. Beungèh teuh, peue jeuet beungèh? Hana keunong cara. Meunyoe keunong cara, kasôk-kasôk tabloe teuh lheueh aneuk teubaji watèe malam. Hana itong sen meunyoe hana keunong cara. Meunyoe keunong cara, bagi-bagi dua awak nyang peureulèe sen. Nyan bèk tapeunafi ata nyan. Nyata jih. Ban, nyan ban. Jadi bahaya that narkoba. Bahaya that. Bahaya that.